Deimhar me has a lucht éisteachta fáilte fitheoibh go dtí Inter Alia, Podchraoladh Dlí na Gaeilge. Is me sé líama thógáin agus a deanta mo chomhlár Abhargín ó Cuin de la Bháin, tá anáthrinn a bheith libhríist ar an Podchraoladh tar éis bliain speisiúil ollscoile. Bhí mar beirt man taithí ibre agus ag studéir thar lear in áit na agsúla mar chuid den 3 bliain dar géim sa Dlí agus sa Gaeilge ag gláiste na hollscoile Corcaigh. Sa chéad dách eile, be mí de caint le daoine a casach linn i rinne tréimhse sin, agus a plé tapaí áirithe Dlí a tháinig chun cín. Thásúlagann go muineh tainmh as na chláracha seo. Luminmh ar an gláir tá Vivian Uíbh Eachach, Príomhaistritheoir Thithe an Oireachtais. Chahas haon seall ar an tíreannacht sa Rannóg Aistriúchán imlíonna i dteanta Vivian, agus tá an fíormhaíochta as sa bheith liom in neamh. Míle fáilte rót go dtín gláir a Vivian. Gurmagh Liam. Ar dús is tócha a bheith fa beagáín arálinn futain agus do chúlra. Well, is blachléoch mise ó lána carach ceantar a bhugtar na chúrsaí, ceantar an Aistriúil ar fad, agus tá mé mo chonaí i lána carach a gcónaí ó hin. Chus isteach i Rannóg an Aistriúcháin dá bliain ó hin inis, agus táim an ó hin I róla na agsúla, ach táim I mo Príomhaistritheoir inis ón mbliain 2008, agus cuirmí agsúla orm a bhaine leis an bust áirithe sin. Agus bhí héanaan ar deanta an son nurig agus chuna cí sin. An 6 ibre I dhéanamid sa Rannóg agus na córais atá going. An príomhchóram atá orring is tócha ná tionchar oifigiúla a chur ar fáil ar na heachtaine, ar an reachtaíocht phríomhcha, agus cuirmí eile bhíon orring ná dar nó seirbhísí a thuirt dos na tithe agus iad in na sí. Bíon riar na hibre sé sin an pápéir, cé nach pápéir a hiile is sih electrónacha inis, ach riar na hibre sin an pápéir léithúil a bhíon ag an náil agus ag an seanad agus cuirtar síos san ar ghnóin lé na ruúin agus na crunethe agus na tairiscintí agus na bilí an reachtaíocht a bheith á lé. Agus bíon an pápéir son dá hangach agus cuireann Rannóg an Aistriúcháin taobh na Gaeilge don bápéir ar fáil. Na hananta sundar nó mar heirbhís los na tithe agus los na síana cuirmíd seirbhís áiteangraachta ar fáil. Sé sin an nuair do go míad na seirbhís Aistriúcháin chomh-únig, agus an nuair atá gceist an son ná go gcuirmíd seirbhís áiteangraachta ar fáil, seirbhís éigeaníomhach atá an son, sé sin gur seirbhís ó Gaeilge go Béarla atá gceist, ní an troile, agus bíonn sé sin ar fáil rihanama nuair bhíonn an dáil agus an seanad ina sí. Cuirmíd seirbhísí eile ar fáil leis ar nós Aistriúcháin chorparáideacha mar aga míad ortha, sé sin an leag an Gaeilge don tuairiscáil Bhliain Túil agus na pápéir stratéise go léir agus na tuairiscálach ar fád. Cuirmíd níiad son ar fáil. Agus le roinnt blianta nós go háirithe is tócha ó rithach 8 na dangacha oifigiúla sa bhliain 2003 agus ó hinna le tá míad tá ról nua ag Rannóg an Aistriúcháin in sa bhéidirscúil freigrach doring as an glár dá hangachais. Sé sin go bhfuil sé mar chuspóir stratéiseach inis ag seirbhíse an Oireachtais gur Parliament cháthangach a bheith in san Oireachtas agus inis is Parliament cháthangach atá inti hena féin, ach an chuspóir atá an ná go mbeadh an Oireachtas ag feidhmiú go chumalán báthangach mar eagraíocht. An cuspóir ama atá going lei sin ná go dtarlóg sé do réir a chéile. Bhí fanúirí beidir spruc dhéanacha bheith going ó thaobh bliana déanú mar sin, ach tá fachta amach a going nachfuil dóthain daoine ar fáil chun na ráil agsúla a bheith le líne ach lecha. Agus mar sin ní flórdúing an tráchtas táthangach orbert do réir a chéile. Is mór an trú é sin, sé sin céad bliain tar éis funú an stát sin fu an stát ábalta daoine a chur ar fáil don stát féin chun
a good gnóthaí dhéanamh trí bhean na Gaeilge. So tá dúshláin an son don gcomharsadachais nó agus doing go léir ach sin é an cuspóir atá going is sa bhreisir na seirbhísí Aistriúcháin a chur fáil go bhfuil Rannóg an Aistriúcháin freigrach as cuspóir stratéiseach sin an Oireachtais a thuirteagrí. An bheith agus is tócha maidir leis an Aistriúchán Dlíthiúil luigh tún son na tiontathe oifigiúla. Is tócha caitheanna dhéantar an túnthú sin an é gon réachtar an leag an béal agus an leag an Gaeilge ag an am céanna nó an dhéantar is lí eile? Well, is treéis an bhirt dhéantar an Aistriúcháin, so I bhfoca leile luithas atá an tacht rite agus bhfuil lámh chur leis mar deirta sa bhunach nó go bhfuil sé sinathe ag an uachtarán an son tá tiontú nó beidh tiontú oifigiúil ar an nacht son le sa láthair agus is Rannóg an Aistriúcháin tá an reigeacht as son. Nis ar feidhm na mblianta bhí mar gan ar achfaní agus tháinig corpus riarástíí chun cín an son agus tána chéta 8 náfuil fáilte ach tháinig PricewaterhouseCoopers isteach PwC in san bhliain 2018 agus dhéanaidir scrúdú bunúsach ar Rannóg an Aistriúcháin ó thaobh an úlaigh ibre a bhí in Éirinn na hachfaní atá going chun ar gcuid ibre dhéanamh an fást atá teacht nó tháinig agus atá fásta teacht ar líon agus ar thais na seirbhísí a chuirmid ar fáil agus chuiridir siúd tuairiscáil ar fáil do bhór banistíochta sheirbhíse ar na Oireachtais agus ceadaíoch ghlachach leis an tuairiscáil sin agus cuireach plán stratéiseach le chéile chun a raibh sa tuairiscáil a chur a bhaim agus tugtar Rannóg 24 ar sin agus mar is léir ar hidal an fápéir sin an phlean sin tháinig deir le sin an Éirinn agus tá déise gobar ar Rannóg 27. Ach go bunúsach an nud a bhí gceist in Rannóg 24 ná go mbeadh dóthanach faní ag Rannóg an Aistriúcháin chun a gcuid ibre dhéanamh. Ibre hain go mbeadh na seirbhísí go léir go bhfuil freigracht ar Rannóg an Aistriúcháin iad a láthair go méid is leag amach go soléir. Agus an son go mbeadh caníochtú déanta ar na seirbhísí sin, sé sin go ndéon fí amach cén méid achfaní a bheith testáid chun na seirbhísí sin heachta agus bunathe ar sin sé an cuspóir bhí an go gcuirfií 10 duine ar fáil idir bheitheh beag riarthóirí agus tarnó aistriúthirí an son. Nis fémar a hála go mé ábhrach agus luas an aibsa ó chéana bhín níor airigling. Dainneoin gur dhéan te an Oireachtais sár iirecht agus go raibh annach chuid comórtas ar bun níor airigling an figúir a bhí ceadathe bhaint amach agus tá míid ag feimú ó hin ar beganí beag os cion 55 don líon fórne atá ceadathe. Rud a ágan cé go raibh sé mar chuspóir going na riarástíí a chlanne in imacht 3 bliana agus dul ar bhean ratha an son leis na tiontathe oifigiúla. sé gur bé rud a hála ná tuisc ná raibh going ach 55 don líon fórne bhí ceadathe doing gur nar airigling ach 55 dus na riarástíí a chlanne agus dul 55 don slí ó thaobh dul ar bhean ratha leis an tiontathe. So bunan frustras mór leis sin in sa bhéidir go raibh plán a going, bhí an plán an tholéir agus bhí an eagraíocht brasásta an plán a chur a bhaim ach ná raibh an marga arcíochta ábalta freastal doing agus na daoine bhí teastáil doing a chur fáil doing agus is mór an trúéis sin is mór an pacha é. An trá chéine thusnig fuair tugach sáda somláán don Gaeilge in san stórpach agus thusnig na Institiúí Eorpacha de réir mar a bhí deire a chur leis an mhaolú ar an son. Thusnig na Institiúí Eorpacha ag arcú daoine i lear mór daoine agus tá sé sin go raibh sé
míle uair níos dacra fós arinne teachtar na daoine bhí teastáilteoine. So chun scéal garda dhéanamh dó, níor airdigling na daoine a bhí ag teastáilt chun na cospóirí a chuir grí a fuint amach, agus mar sin níor airdigling na cospóirí a chuir grí ach méid áirithe. So siad tá gceistín Rannóg fi seach an plán nua stratéiseach atá going ná díriú na réráistí a chlána agus dul bhean rathe ach é sin dhéanamh bhean scála níos fad tréisí ná mar a bhí bartathe. Agus tá an díriú insan phlean sin thosaíochtaí a dhéanamh amach. So bhocail eile ó thaobh achtainna rathe agus achtainna réráiste, tugad míad tosaíocht dus na heachtainna son go bhfuil éilehartha ag ranna nó chomhachtaí stáit go dtasciúnuthe nithe áirithe a dhéanamh ag chomhachtaí stáit nó ag saoránaigh go dtasciúnuthe tionchar oifigiúla a úsáid in imeachtaí Dlí agus bhean roinnt tosca eile. Bíonn liste nó béag agus tá liste tosaíochtaí a going in é seo thaobh tionchar oifigiúla de. So fé láthair mar shampla tá mí gobar liste ina bhfuil achtainna atá ag teastáilte ó ranna ó thaobh tosach feimime de, mar le halt agsúla sé sin na cuairimí nó na cúchtaí atá á bhaimú ag an aire túsa chuir leo ó thaobh achtadó agus tiontathe atá ag teastáilte ó Shaorga agsúla go dtasciúnuthe imeachtaí Dlí a thionscanmh tréimhtheann na Gaeilge. So sin é an cuairchuige atá going an son. Ó thaobh na seirbhísí eile chuirmid ar fáil tá airthling leananráid leis an teirbhís áteagrachta agus tá ag airling ó thaobh an Aistriúcháin chorparáidig de sé sin na nithe agsúla atá le heisú an son. Rud eile fáib eile tá going ná dúireach seirbhísí seachtracha fiomháin a gháil chun cuidirling sa chóirim sa ó thaobh an Aistriúcháin dó. Níl dóhann seirbhísí ar fáil a món son chun an 6 Aistriúcháin nó an 6 seirbhíse Aistriúcháin atá ag teastáilteoine chur ar fáil dóing. So tá dúshláin go leor ann ach ní bhanam an béal bochtachanna tá mar fad, tá ag airling anna chuid bhaintbach, agus tá mí ag déanamh ar níhil, tá struchtúir a going in san Rannóg, rud is óid féin beidir a bheith stigling, tá 3 grád an go príomha agus tá 3 chéim an go príomha ó thaobh na reachtaíochta dó. So in rád 3 an grád ionsála dentar mar hampla na heachtainna Aistriú agus cuirtar an teirbhís áteagrachta ar fáil. Imrád dó an tárna céim dentar an chéad chéim agurthireachta ar na Aistriúcháin sin, agus in imrád a hain an tríú céim dentar an agurthireacht dhéarrig agus an teicáil dhéarrig agus dentar fuilsiú ar na heachtainna ar na tionchar oifigiúla an son. So tá daoine ar míle díthil ins na grád agsúla an son chun na seirbhísí agsúla a chuirm Rannóg an Aistriúcháin ar fáil a láthair agus tá táling go bhfuil fuairm chomá agus atá going a going, mar cuidaonn sé go mór cé nach bhfuil na hachfaní go léir atá ceadathe a going. Tá mar sóldait ó bheith stig sa Rannóg tá daoine maithe going agus tá an táling an son go bhfuil daoine a going atá garmiúil agus consíosach ó thaobh go dibre dó. So ó thaobh chaidán hibre agus chaidán na níine atá sa Rannóg táim anahas ar fad ó thaobh cospóirí a bhaintach táim anahasta go bhfuil réon leathan seirbhísí as sa láthair ag an Rannóg agus sin téanáid go bhfuil frustrachas orm nó díá ná nach bhfuil ag airling dó an daoine gáil chun na heachtainna chun na réráistí a glána agus dul ar bhean rathe leis na heachtainna. Agus is frustrachas é sin mar tása gom
dá nganamís na réráistí. Ná fan ein áach go bhéid mís de bheith bhean rathe leis na tiontathe figiúla. Agus an son bheith an séránach ábalta, tiontu figiúil achtar bit a gáid le stige rééisise am rééisúnach trééis a rite, agus sin é mar becheart ó bheith. Mar sin níle míad héinsáasta nafu le garílinge sin dhéanamh tuisnachfuil dónach fan é going. Ach, bí mé ag dulráig le commórtas, bhí commórtas le haig rád a trí going le déanaine an son, tá commórtas le haig rád dáirsúil fé láthir, agus beag commórtas le haig rád a héanarsúil. Agus a rihan ama, tá míid sásta leis an 6 duine a chaimíd, ach mar dúr sean rá sé lucht a leid. An bheith agus ó thaobh an dúshláin a bibsto ó thaobh arcú fórne luigh tún san go bhfuil an tentas orpacha garcú anna chu daine, cad iad na cúisneile an dólaat go bhfuil an dacrocht san na gcuibh. Well, fadó nuair a bhíoh commórtais ag Rannóg an Aistriúcháin, bhíoh commórtais an beidir gach 3 bliana, 4 bliana, 5 bliana ag brathir chúrsaí Gaeilge san am agus ag brathir na flúntais. Agus gaiimíist i gcónaí dó daine chun go mbeadh panéil a going. Sfeich éonrad ó beidir 8 go dtí cháchaní go going fanéil. Agus rééis beidir 3 bliana bheith an panéil iadithe ó thaobh sé sin go bhór mórna daine isteach ar chéile nó gur imig roiintas na daine sin agus go bhór ar postanna eile péiscéala ach bhíoh an panéil glánta agus an san bheith ceanna a going gomórtas eile going. An rud a bhí atharlaúnt nuair a thosnaí mar mún commórtais agrú níos minice tréis suing Rannóg fé ceart ach lacha sa chuir bhaim. Agus dúireach mar man trá chéine gur thosnaigh in Institúí Eorpacha ag arcú, fuair mar amach go raibh líon I bhd níos ísle daine ag chuir seachar na postala. Agus ó thaobh má tá tú ag agrú commórtas ar bith ach go háirithe sa ghnó. So, chuireann líon áirithe daine isteach ar an gomórtas. Agus an son, beidh bliain áirithe dus na daine sin cáilethe nó incháilethe chun an scrúdú a dhéanamh. Agus an son geoigh líon áirithe daine cuire chun teacht agus an scrúdú a dhéanamh. Agus tuigh as measc na daine a fuór cuire an scrúdú a dhéanamh, tuigh líon áirithe daine an son. So rihan ama beidh líon na daine ag laigú go ar a chéile. Go dtí sa deire nuair atá an scrúdú déanta go méid áirithe ag líon áirithe daine sa scrúdú, agus an son go méid agla bhean agus áirithe le líon áirithe daine san agla. So má thosnaíonn tú le beidir dá duine chuig go duine, beidir go gríoch nóid tú le panéil do dhéithnúir. Ach má thosnaíonn tú le déanúir tá tú ag snábhanna ag gasa, agus sin é an áid go ramórna, agus bhí roiint commórtas an ná fuair duine ar bith. Agus ach buachsa dí le blianta beaga an nuas tá sé sin tréis casa timpeall agus inis go háirithe commórtais le haig gráda 3 gheomíad daine. Gheomíad ar líad duine bháin, beidir go bhfuil beart nó trúr. Agus so ar an slí sin agus sin ag agrú na gomórtas son in aig na bliana, bei míid ag chuir leis an níon daine in ráda 3. Ach, mar dúirt leat ó chéanamh an son níl an cúrsadachais díirithe ar bhíine dá hangach a chur fáil. Muintear an Ghaeilge tar nó agus bíon daine an mín an Ghaeilge ar scoil ar feadh 4 bliana de, agus ní féidir ó chá ocail a chuimilt in aige chéile in dhearra na tréimhse sin. Nis ní cuaran domsa an cúrsadachais i chuir na cheart nó fiú bháin over ein duine eile insan chóir san a cháine ná lucht a gáiltóra. Ach tá rud a bháin san níl an cúrsadachais in Éirinn ag sláthar dóhan cainteoirí Gaeilge ard chaidáin chun taú leis an stát feimú go dá hangach.
agus so tá five an son agus caiig duine igen aig go thuirt ar sin tá sula going beidir in san Oireachtas i ri Rannóg fiche seacht go mé míad ábalta cófortíochttaí a bhunú a chuidáig leis an stát freistal níos fearr a dhéanamh ar éilemh an stát hain ar roioine dá hangacha. Tá cófortíochttaí bunathe going hena féin le Colún na Gaeilge mar hampla ó thaobh an ó thaobh na stratéise dá hangacha sin san Oireachtas agus tá cófortíocht bunathe going le cog an chóirle dachas gaelscoíochta agus gailteachta agus chuiríonn siad sunling ó thaobh ádaíú ar na rála agsúla atá fáil mar fostanna in san Oireachtas go háirithe ar Rannóg an Aistriúcháin agus ach tá lán an ibre le déanamh going an san. So is níl míad ag dul amach chun daoine aircú I marga arcíochta atá omláán aber mis. Ní honan sin agus daoine a raichamach chun cholachtaí stáit a raichamach chun daoine aircú le haid cuairmí agsúla. Bhéidir siúd a bheith dóchasach agus muíach go bhaidís na daoine a bheith chua. Nuair dhéana míad na comórtas a chur bun tá míad ag éirigh a bheith dóchasach go nairóigling ach tá sa going go méidir nach nairóigling agus foríir go dtí seo níl airithling an líon daoine atá ag tasnaltóing a fáil. So is tá annach chud rudaí de réiteach an son is socha go gearrééisseach réiteach is se an tuiscid agus an asach do má an son má le postanna in Rannóg an Aistriúcháin a dheabhsú agus tá míad ag dtíorhar sin. Réiteach níos fad tréimh si se an cóirsadachas a dhéisiú chun go méid dóchan daoine a gur ar fáil chun ráil cholíne sa stát seirbhís agus san áit na eile a thaobh na Gaeilge dó agus tá mar derm is réiteach níos fad tréimh si é sin. Agus má tá aine géistecht agus go bhfuil síimecha bheitthe gobar sa Rannóg goachchan sa beidir mac léon ódscoile cosúlim héin a me chéin bhla go dóibh ó thaobh chun spór fiabhse bhaintach ina gcuid scilin na Aistriúcháin ó ina gcuid scilin na scríbhneoireachta? Well, rud a bhain a dearthing le duine go dtí nuthe fiabhsa chuir ar gcuid scilin na Gaeilge ná bheith ag léamh leabhartha Gaeilge agus dearing an nuair céine le duine gur bhhailú fiabhsa chuir ar gcuid scilin na Béarla a bheith ag léamh leabhartha Béarla agus mar tá míad ag marachtant agus tuigeann tusa é seo mar aróg tuigeann tusa é seo níos fearr ná mise beidir tá míad ghfuil míad ag marachtant I ré electrónach. Tá gachard ar an scáileán, tá gachard ar bhár de bhéire agus tá nós na léthireachta ag tep beganin beag go háirithe ó thaobh na bhardó. Bíonn braham go bíonn na mná ag léamh rudaí Éirinn seáin agus an taisal braham nach bhíonn na fearmh ach a bheith ag léamh leabhartha maith Gaeilge mar tá annach chomhláán an in sa bhéidir gur suchaí gá hang sin agus an bhríomhthála sin ná fiúmháin sa Gaelteacht ní suchaí chorram atá san ó thaobh an dá hangchaiste tá an Béarla anna láidir agus bhíos caint le teangóí le déanaí déir gur predatory language é an Béarla. So bhíonn an Béarla a gcónaí ag brúisteach iad a cheann ag glóraigh tuile spáis agus so beag an Ghaeilge híos lei sin agus so is soilm go gaithfidh daoine go gníomhach a bheith díreach an chormaíocht sin a bhaint amach arís ina aigine a thaobh an dá hangadó. Is má an rud é bhfuil míad dá hangach ach bíonn iirecht sa bhreisig thastáid agus ní do éiring a bháin aimíonn sé seo ach in éon suchaí ina bhfuil gá hanga ceanna bháin atá a bhaid níos ligean ná an ceann eile beag
big oberlé déanamh chun an éigeach na méad san a bhaintach. Agus sa stáilm go muna te sin leis an deacrocht atá going tatar chuoine go bhfuil gailen bha Rannóg ó héh leabhartha agus scríte de mar sais cuidan an béle cuidhór an spás so is saoil an duine agus ní fláir an duine iirecht sa bhreise dhéanamh chun an ghaile na hort níos agus an ghaile na chamaad level ard. Sais cuimar sé mar bhfuil tú ag léamh ghailena leabhar ghailena ní bheith an folklór ghailena go maith goh. Mar fiúmhaint sa ghailteacht agus tuige mí éis seo agus oscailt gur fearróg ghailteachta do hain. Tá béarla ann agus ní tá lá methe go bhéadfach duine é féin ó í féin an bhá féin néal tram gailen tá nás an methe. So ní fláir do chuine iirechtaí sa bhreisiar agus ní fláir de fóbil ní bhanam siúlaisteach ar réimse na soch an gáléachta an so ach ní fláir de fóbil an dearcha féine an dearcha céine a bheith có a héimsáis a gommas in gailen a chosint agus a chéimne agus choháil agus a dhealsú in aig an bhéle. Agus so ó héh riachtan is Rannóg an Aistriúcháin dó agus tíine ar cú. Tá mé glór daine óga ní gagur daine óga iadach de nachchas tíine óga a chuir na seach an mórtais a bheith go méid dearcha forrásach i le na gailena. sé sin gur daine nua aimseirthe iad tá na skillene technoliaach de fashinéise go léir ar dhuileá tá siad compórdach leis an saoil electrónach agus tá an dearcha céine i le na gailena agus a bheith ag Frankisúir i le na Frankise nó i Garamánisúir i le na Garamáise de sé sin gur tanga nua aimseirthe orpach í an ghailen do riine atá nua aimseirthe agus orpach agus agus idirnáisiúnta agus gur is solim go dtíine an meán san le daine sais an meán oscailte sin le daine chuir lena go skillene tangen ó héh folklór dó ó héh severs na tangen agus sais an istóilm gur bé an bhagart is mó agus is fokul an láidir é bagart ach istóilm gur bagart an bhagart is mó atá an ghailen ná go mecht daoine ag smaoineh as béarla. Tuis gur bé an béarla an teanga is láidre agus go do snáidís an son ag brún a gailen isteach i múnlaí tangan Éirinn do méle seachas don ghailen agus ceantas na deachreachtaí is mó a chiá is grúdathe mar hapla ná chóir an bhéarla a bheith ag teachta dreis agus in san Aistriúchán an nuair a bhíon ag teasná dúine ná go mbeadh brí na bun an bhun teacs nó na bun aberte a thuirtisteach sa teacs nó san abert nua agus go mbeadh sé sin soléir agus ó héh mar hiag fá féin léim ó héh teacs na dlíide go mbeadh sé crín ceart agus gan a bheith déobh rioch ach chomáile sin go mbeadh choir na gailene i bhaim freisin agus nach an mud ar dogad níos béarlachas a bheith a gceist. sé sin gur gailen chláán náúthe atá gur gailení atá a thusáid i ggóhéics Dlíthiúil agus agus mar bheith i gás gachéontanga orbarthe ar da go mbeadh legan áirithe Dlíthiúil don teanga ar fáil le haig an ghnóir hí sin agus dar nó sé Rannóg an Aistriúcháin a dorbar an taga son ó bhí an chéad dálean agus an son ó buíoch an stát tá Rannóg an Aistriúcháin ag forbert na teanga son agus ag gosáid na teanga son. Tá an caiidán ifigiúla going ó hí rialach a gramadíide agus tá nás na Aistriúcháin a going Éirinn
don sais Aistriúchán dhéanann mídne. Agus so in our éireamh ó thaobh saisna éagsúla tangan agus réimena éagsúla tangan mar a deirtear tá réimena éagsúla tangan ag gach tangan agus an réim gúla mídne gúil síma goine intí ná réim na Gaeilge Dlíthiúil nó na Gaeilge Oifigiúla sé sin tanga legan tanga tá á úsáid chun brí an Dlí a chur agus leibhil beganí níos ísle ins na capéisi corporáidecha chun an Ghaeilge úsáid chun gnóthaí riarcháin agus gnóthaí an stáit a chur So sinné an cuspóir atá goine. Daine don tá son, daine tá ábalta an méid sin a eiscint agus a hiiscint agus an rol san nach lacha chuga féin sin é anáis duine a bhí ag teastáidúine ins na comórfis seo. Luigh tú an caiidán oifigiúil agus nó na tangan an son, agus maidir leis an Aistriúchán Dlíthiúil thugus féin agus mé gobarrán gur tháinig forbairt ar nó na tangan na Rannóg féin thar am, mar hampla go tradiisiúnta hí fá Abertín achtainna tagart dinscne firinscnach an ocail ach inis cím achtainna a tagart dinscne an duine féin. Mar sin an míon airithe mar seo a tardúnt go minic agus conas a réitín an Rannóg ceistena de forbairt na tangan. Well, ó thaobh cuasaí inscne de príomhge is ag tagart don bhar nó go legan firinscnach a bhíochas a réhan ama. Dar nó tá beidir 5 bliain an in seo ó agus beidir níos mó más muoíim siar beidir 3 bliain ó tugad isteach an tinscnú in san dréachtú agus in sna Aistriúcháin. Agus cruíonn sé sin feib bhreise ó thaobh an Aistriúcháin Ghaeilge dó in sa bhéidir in san bhéarla ní bhíonn ag teastáid ná an unit he or she agus an unit him or her. Ach sa Ghaeilge mar dul dit bhí na réimhfocail go léir gceist agus bhín réimhfocail éagsúla ag go bháid le bríomhre éagsúla chun bliana nua a chruthú agus so tá an dúshláin a bhaineann leis an inscnú níos mó a thaobh na Gaeilge dó ná mar atá sa bhéarla agus go háirithe nuair is Aistriúchán atá gceist orintha bín ní chuala ach bhíocht daoine ag cáine an Aistriúcháin agus ag cáine na Gaeilge a gheoffaí in Aistriúcháin agus idir ní dearing sin mar sin é ach ní dearing féin mar sin é mar ach ní dréachta as an nuatá gceistan sa is Aistriúchán atá gceist agus ní foláir gachéí atá sa bhun abertúirt leat na fochlá san áirih agus so bíon dúshláin ar leithéag bunta sin ach is cinnte gur mó an dúshláin in is seo thaobh an inscnithe de cruíonn sé rap bhreise dúshláin doing ó thaobh an bhunreachta dó tá sé simúil níl an cinenne glacathe go fóil inscnú dhéanamh ar an mionreacht agus so is tá cásanna an nach féidir an tinscnú a hachant i dteach na Gaeilge agus so bíon is dúshláin leanúnach é an tinscnú atá a churniúil in san agin béarla a churniúil in san text Gaeilge. Sin chorchaige bhína going go léon san ná tagart don mas tagart do chuine tá gceist well agus mátá sé soléir an tagart siad a bheith soléir ó thaobh inscne de freisin so tá focail chalín fear inscnach ach dá mé mistig tagart de chalín in san text sig tagart di a bheith mé seachas dó so tá na rudí bunúsacha san an ach is dúshláin ar le hé
an tinscnú thuirtleat san nómáin I deas aistrithe Gaeilge. Tuis go mín an tinscnú cho beásan in san sa Gaeilge ó thaobh bríomhdó agus amach agus gan áras for annach. So is dúil an le sin. A thaobh stíl na Rannóige tá stíl áirithe going tá rudí áirithe deirmid mar hampla agus mé caint dearing go bhfuil go chéile nó mé scríom hain ach agus mé réiteach tionchar uifigiúil Rannóg an Aisceáin dearing ó bhfuil go ham mar sin é stíle tí. So tá nó rudí an taisan an agus clíimiid leo mar ar a léamh. Cuiríonn an leanúnachas léing ó thaobh sais bríde, sais má chilig X chuige blian hin agus mar bhfuil lucht tá sé mágad, tá go mágad leanú ráig le sin mar an san ar líad cílín X agus ní léon airgáinte marhealar sin. Péród a ceapfáil as mud san nó péród a déirfá sa gan chaint nó péród a scrífáil litir. Ní sin ceistel ar fád. So ceapan go sé táchtach go méoch stíltí an agus go mé fi a clúile sin stíltí sin. Le fada tá tróir stíle going sa Rannóig atá anna scainte mar chróirn sa bhéidir gur ba sé buna ar rudí an sos an súdach. Tá míad gobar fé láthir ar iad san hort le chéile agus níos tá ceist seo na tróach stíle imethe beáíon beag as státa nó gola an cóhéicsan na bhfuil tróir stíle ag tasnart airtrithe in sa bhéidir go mí míad a gúsáidin is rudí inan na Institúí Eorpacha mar hampla Uirlis Aistriúcháin chuoine bhunaithe. Agus so sétá an sanna dá bhéid a chuirn tú isteach in san Uirlis I gcuoine na Uirlise sé is fearr a bheith an Uirlis ag cuidir leat an tionchar an Aistriúcháin chruthú. Agus mar sin mátá tú de réir chéile le a chuid fasach agus bí na fasig rí háchtach ó thaobh an Aistriúcháin Dlíthiúilte. An son beag an chuoine Aistriúcháin ag cuidir leat a thaobh stíle tí. Tá méid a gobar fé láthir ar chróir stíle Oireabairt nó é a bhúnlú ar chlí go gcuidaíonn sé leis an Uirlis Aistriúcháin chuoine bhunaithe seachas gur rud é atá ag seasamhine éonar fé mar bhíoch fadó. Ach inis is cuid é an tróir stíle do réon tacaí atá ar fáil gur bé an chuoine Uirlise an rud is mó dóibh in áireamh mar is leis an ggóéidan Aistriúcháin electrónach a bheith an Aistriúthairigh play. Agus ceandas na dúshláin a bhuiine lei sin an deachlachtaí ná go naireachtaíine compórtach in san chóéidan sin leis an scáileán agus nach rithigh sé leo gur cheart dóibh dul go dtí mar hampla 8.caí áit go bhfuil na fasig go léirgaing chun termí áirithe agus leagannach áirithe a heicáil agus le héid sin ceantas na dúshláin a bhuiine lei seo go méoch go dtigachtaíine gohfuil nachhfuil in san Uirlis chuoine bhunaithe atá os gáir amach ar an scáileán ach take a bháin I réon leathan tacaí atá ar fáil don aistriúthóir. So tá míad go obair mar a deireadh ar leagan don tróir stíle a chur ar fáil a ghabhaigh leis na tacaí eile atá ar fáil hena féin go electrónach. Agus maidir leis an Intleacht Shaorga san a hátrééis fás olahór dhéanamh le blianta beagán nús cén ról a bheith ige sin san Aistriúcháin an dó leat. Is dachar a thoilú líam ná beag ról ábhór ag an Intleacht Shaorga in san Aistriúcháin amachchan sa fé mar a bheith ról ábhór ag an Intleacht Shaorga in Scachrod amachchan sa agus is scaunúil an swinine bheith in áireamh tá rudí ar fáil hena féin is le fear dhéanaí fear dhéanaí a thusníos féin ag chuir spéise insna seo mar bhí an iiritin tráchta ortha agus táim scaunúil leis an gomas atá ionta
suir le ceiste chur ortha as Gaeilge agus freighráid si tú go gasta agus an Gaeilge a bheith crín go leor. Agus dhéanas tástáil daim si is ceann. Le fear dhéanaí mar a dearm le bhéidir míonús agus Ranníos Club CLG féin dua agus díras ar an Intleacht áirithe seo allsort an féin glob agus in amach a gáthecint. Fuair an cholas go léir féin glob son cána bunaíoch é, cadíad na cordan a bhódar, ceirmhíad na himróirí ba cháilúla a bhí có, cábhail siad inis ó thaobh sraithe, cadíad na dahanna a chahan siad, cadíad na próistaí a hacaíonn lo. Bhí sé dóchréite agus agus níl an Intleacht Shaorga ach ag tosnú. So in our iarmh bram amach anseo, béitse, ní bhéitse timpeall go ceann mór an blianta eile in san Rannóg ach is dóilm in san neastóchaí go mbeidh míad ag úsáid na Intleacht Shaorga ar rí éigean agus in san bhadtréimh se go mbeidh ról lánach almhór ag an Intleacht Shaorga in san Aistriúchán Dlíthiúil I dhéanam míadna. sé an áitcoil an dúshláin agus níl míad ach ag tosnú ar seo sé an áitcoil an dúshláin ná a chintrú go bhfuil an teirbhí atá á fáilt as an Intleacht Shaorga de réir mar is míleat I a bheith agus go bhfuil an Intleacht Shaorga á múnlú agus á habhúnlú de réir na riachtanas atá na riachtanis sa láthair seirbhíse agus cáilíochta ibre atá a gcuine. Seachas a bhallart go mbeidh mis na gaithriú na gaighdeán atá going agus na gaithriú na riachtanas atá going chun go mbeidh misne ag dul in éireúint don Intleacht Shaorga. Cá míad agus tíanaach súlainne cá míad fechan ar an sráidh ibre atá going agus na céimeanna agsúla in san obair sin fechant conas is féidir, conas is fearr agus is féidir leis an Intleacht Shaorga cuidiú linn. Agus stóilm má thug míad fé ar an chlí sin sé sin bhfuil míadne ag gceannas ar an bróisis ó thaobh an Intleacht Shaorga a thuirteasteach agus ról na Intleacht Shaorga a leagan amach agus clíle sin. Is stóilm gur chun tarbheith go mór a bheidh sé. Agus bagháilm ní bhlam a bheith chodána agus go néirthing bliain áirithe ach bagháilm fe ceann déim líana bí an Intleacht Shaorga a bheith ag déanamh an Aistriúcháin I Rannóg an Aistriúcháin agus go mbeidh fuair an Rannóg an Aistriúcháin ag cinnte ag seicáil na hibre sin agus ag dainú go bhfuil an obair sin ar an gaighdeán ceart nach bhfuil éon bhí chrunas in san teach atá chur ar fáil agus gfuil stíle téan na nithe sin go léir. So inionad fémar atá fé láthair gfuil aistriúthirí going agus agurthirí gur agurthirí a bheith go going agus gur bé an Intleacht Shaorga dhéananig an Aistriúchán a láthair agus an son go dhéananig na agurthirí na Aistriúcháin sin a chríicnú agus iad éilsiú agus an son sin é próisis. Well, a Vivian gan míle buchas leat as a bheith leomannmh ar an Podchraoladh faoin is féin anna henmh ar fad as a bheith caintleat agus asúlagam gur bhain sibse a luchtaísteachta tainmh as chomá. Bíí linn ríist don géad chlár eile nar a bheith aibhríginn a chur nua fé agmh. Go dtí sin, slán agus benacht.